Раст фӕзӕгъынц, куыстуарзаг, цардфӕразон адӕймагӕй хохы цъуппыл дӕр йӕхи фӕдардзӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм у Ольгинскӕйы цӕрӕг Хъӕстуаты Игорь. Уый 25 азы фӕлӕггад кодта хъӕууон хӕдзарады къабазы. Ныр йӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕры йӕ цӕхӕрадоны. Ам ӕрзайын кодта алыхуызон халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ, уӕлдай ныхӕсты аккаг цы нартхор ӕрзайын кодта, уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Цӕрӕг Хъӕстуаты Игорь 25 азы фӕкуыста хъӕууон хӕдзарады министрады. Зӕххы куыст бирӕ кӕй уарзы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Куыстуарзаг уӕвыныл ӕй ахуыр кодтой сабийӕ фӕстӕмӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыст хӕссы удӕнцой. Кусын куы сахуырай, куы дӕ сахуыр кӕной кусын гыццылӕй, уӕд адӕймаг ӕнцад нӕ бады, стӕй бӕлвырд кӕсыс алы культурӕмӕ дӕр. Мӕнӕ иуӕй-иутӕ афтӕ фенхъӕлынц, мӕ мыггаг цӕппӕрстай ӕмӕ дын ӕрзади, ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕс, афтӕ нӕ цӕуы. Фыццаджыдӕр, куыд ӕмзилай, уымӕ гӕсгӕ дын тыллӕг ратдзӕни. Игорӕн йӕ райсом райдайы цыппар сахатыл, рацӕуы йӕ гыццыл цӕхӕрадонмӕ ӕмӕ афтӕ изӕрдалынгтӕм ӕвӕллайгӕйӕ кусы ам. Йӕ дыргъдоны зайы харбызтӕ, неситӕ, сӕнӕфсиртӕ, алтъамитӕ, исын дзы инжиртӕ дӕр. Йӕ зӕххы хайы аккаг бынат ӕрцахстой Майрӕмы булкъ ӕмӕ сау булкъ. Зӕхкусӕг йӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕм бӕстонӕй зилы, донцух сӕ нӕ уадзы, райсом, изӕр сӕ бафсады донӕй. Игорь йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕх йӕ цӕхӕрадоны тыллӕгӕй балхӕны йӕ хиуӕттӕ, йӕ сыхӕгтӕ, йе мбӕлтты зӕрдӕтӕ. Ӕвзӕр буаргъӕдтӕй ӕфсӕст дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй пайда кӕнын сын нӕлгоймаг нӕ уадзы. Хуымты зӕхх бӕркадджындӕр уа, зӕгъгӕ, нӕлгоймаг минералон хъацӕнтӕй не спайда кӕны, ӕрмӕстдӕр дон, искуы иу хатт цъӕх хос бапырх кӕны, уымӕй уӕлдай йӕ зайӕгойты бахъахъхъӕны мӕлдзгуытӕй. Афтӕмӕй архайы, цӕмӕй йӕ бирӕ фӕллӕйттӕ уой хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад. Мӕ иу минералон хъацӕн дӕр нӕ бахастон, афтиддӕр дон. Дон хъуаг куыннӕ уой, райсомӕй дӕр раджы ныккӕнынц дон, стӕй изӕрӕй дон. Мӕ уый руаджы рӕзынц. Фӕллойгӕнӕг зӕххы куыстыл афтӕ ӕнувыд у, ӕмӕ суанг йӕ халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ куыд рӕзынц, уый дӕр фехъусы. Мӕнӕ харбыз кӕддӕм ис рӕстӕг, уӕд харбызы фарсмӕ дӕхи руадз ӕмӕ куыд рӕзы, куыд къӕрцц кӕны, уый хъусдзынӕ. Хсӕвыгон. Уӕлдай райгонд у, Игорь Галайнаг нартхор ӕрзайын кӕнын йӕ къухы кӕй бафтыд, уымӕй. Уыимӕ ма акъуырдта Уӕрӕсейы фароны рекорд. Ӕз уый ахӕм бӕрзонд нартхор никуы федтон. Ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти мӕ ӕркастӕн ӕмӕ куы йӕ федтон, мӕ нартхор бӕрзонддӕр у Уӕрӕсейы рекордӕй, уӕд куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъын, бакусон ӕмӕ хуыздӕр мын кӕд срӕзид, мӕ зӕхх куы ницы хъуаг у. Игорь йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй нартхормӕ раст куы зилай, уӕд йӕ бон у хорз сырӕзын. Иу ӕхсӕвмӕ фестырдӕр вӕййы 15 сантиметры. Голландский сорт чи у, голландийӕ ласт, уый йӕ суанг иу фараст-дӕс метрмӕ схизы. Ӕмӕ нырма Хуыцау бахизӕнт, их ма рауадзӕнт, фӕлӕ уӕхӕдӕг уынут, иу уыйас мӕ йӕ бон раттӕн у, мӕ срӕдздзӕни, стӕй тыллӕг, стӕй кӕрддзӕмтӕ дзы фарон уыди фондз, иуӕй-иутӕ дзы уыди авд кӕрддзӕмы. Мӕ аци аз, ӕвӕццӕгӕн, нырма мӕнӕ цъылын раппӕрста нӕхторолӕй, ӕмӕ йӕ кӕрддзӕмтӕ фӕстӕдӕр райдайдзысты цӕттӕ кӕнын. Дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй уӕлдай ма нӕ хъайтар уарзы дидинджытӕ дӕр. Уӕлдай зӕрдӕ дары уардитӕм. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уардитӕ хуымӕтӕг не сты. Алы къудзи дӕр ласт у фӕсарӕнтӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ дидинджыты фӕзыл фенӕн ис тис. 104 азы йыл цӕуы, ӕнӕуи та рӕзы 4000 азы. Ӕрвылаз фӕбӕрзонддӕр вӕййы иу-дыууӕ сантиметры. Розӕтӕ уарзын мӕн ссагътон. Ног ма мӕ митӕкке фендзыстут хонцӕй тис ягодный. Ӕмӕ цы тала фенат, фӕндзай сантиметры зӕххӕй ӕддӕмӕ нӕу, аст ӕмӕ 20 метры ахӕм бӕлас у. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Хъӕстуаты Игорь кӕд хъӕууонхӕдзарадон университет каст фӕцис ӕмӕ райста зоотехникы дӕсныйад, уӕддӕр зӕхмӕ уарзондзинад фӕтых ис. Уыимӕ иу уысммӕ дӕр никуы фӕфӕсмон кодта хъӕууон хӕдзарады ацы къабазимӕ йӕ цард кӕй сбаста, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.